Hoff lyfr fi ar hyn o bryd yw mae Premier League Diary gan Ashley Williams, sef capten clwb pêl-drod Abertawe. Mae'n llyfr gwych am flwyddyn cynta Ashley Williams am ware yn yr uwch Gymraeg i Abertawe. Fi'n hoff iawn o pêl-drod a clwb pêl-drod Abertawe, felly fi wedi mwynhau'r llyfr tipyn. Allai awgrymu os oes diddordeb chi yn Abertawe a pêl-drod, fi'n prynu llyfr yn y darllen, mae fe'n wych. Pan o'n i yn y chweched dosbarth, nes i ddarllen 2 ddrama sy'n dal i gael tipyn o effaith arna i erbyn heddi. Y ddrama gyntaf oedd Siwan gan Saunders Lewis ac o'n i wrth y modd yn ei hastudio hi. Ac pan dwi'n darllen i heddi, fel o'n i'n sôn, mae Dan yn effeithio arna i. A'r ail ddrama wedyn oedd Hamlet gan Shakespeare. Dwi'n i ddim wedi falle astudio gymaint o hynny o Shakespeare, a sicr ddim yn deall yr iaith gymaint o hynny, ond ar ôl gweld y perfformiad yn fyw ar lwyfan ac ar ôl i hastudio hi ar gyfer llenyddiaeth Saesneg lefel A, o'n i wrth y modd gyda hithau hefyd. Felly dwi yn hoff iawn o ddarllen dramau ac mae'n wych wedyn i weld y dramau yna yn dod yn fyw ar lwyfan. Ar y foment dwi'n darllen Hunangofiant Oni Meurs. Dwi'n hoff iawn o'r llyfr yma oherwydd i fod yn dangos ei personoliaeth. Dyma'r llyfr fi'n darllen gyda ymlant i'r hyn o bryd. Mae Efa Medi'n hoff iawn o Sally Mali. So ni'n darllen Sally Mali ar Bwysfil Cudd ar hyn o bryd. Ac fy mab i Efan yn hoff, a fi'n hefyd yn hoff iawn o'r Asterix, ac o'n mynd darllen Asterix y Galiad. Mae yna'r cyfres yr eina, wrth gwrs, ac ni wedi darllen tua 5 neu 6 erbyn hyn. Yn bersonol, yn ddiweddar, ni wedi bod yn darllen 2 lyfr tra wahanol. Mae hwn yn hysterical. Rick Wakeman, oedd ei ware keyboards gyda'r prog rock band Yes yn y 70au, 80au, oedd hwnna'n chwerthu brwb didalydd ar hwnna. Mae hwn yn rhywbeth rili diddorol. Wedi dechrau hwnna, a jyst wedi dechrau hwnna, coffi yna'n, am fynd siarad yn wedi'r beth ti'n perswadio Tony Blair i beidio mynd mewn i'r rafel gyda'r George Bush a pethau fel yna. So maen nhw'n wahanol, ond yn bersonol fi'n dwlu ar hunan gofiannau, autobiographies. So dyna'r fath o lyfrau fi'n hoff o darllen. Mae llyfr diddorol iawn i fi wedi darllen y ddiweddar. Nid fy hoff lyfr, Harry Potter yw'r fy hoff lyfr, a mae hwn yn llyfr diddorol iawn. Ac mae'r ffilm yn y cinema ar hyn o bryd, a mae wir yn werth darllen cyn gwylio'r ffilm. Fe wedys i hynod diddorol, sawl cwestiwn yn codi, sawl peth i drafod ar ôl darllen y llyfr yma. Ar hyn o bryd dwi'n darllen HHHH gan Laurent Binet. Rwy'n hoff iawn y llyfr yma oherwydd mae'n ffuglen hanesyddol. Rwy'n hoffi'r llyfr oherwydd mae wedi cael ei splitio'n hermau'r narratif, hanner mewn hunangofiant a hanner mewn ffuglen. A dwi'n hoff iawn y llyfr oherwydd mae'n hanesyddol hefyd. O'n i'n meddwl am lyfrau Cymraeg o'n i wedi mwynhau, o'n i'n blentyn a pan o'n i'n rhyw 8, falle tyma bach yn iau, da'r cyfres y llawod allan, sef am blant oedd yn cael anturiaethau. A hyd at hynny, o'n i yn teimlo bod llyfrau Cymraeg wedi bod braidd yn hen ffasiwn. O'n i'n mwynhau, o'n i'n joio T. Llew Jones, ond oedd y stori iawn wastad tu fas i'n fywyd i rywsyd, a o'n nhw'n bell i ffwrdd yn y cyfres y llewod, o'n nhw'n blant, o'n nhw chydig bach yn hyn a fi, a'n debyg iawn i'r Famous 5 neu Secret 7, o'n nhw'n mynd mas o'n nhw'n ffindo'r pethau dirgel yma. A falle ta o fyna, ddechreuodd yn hoffter i, o'n nhw fel yn ymwneud â troseddau, y crime novels fel petai. Pan o'n i yn wneud lefel o Cymraeg, a fi dangos yr oedran wnaethon ni'n wneud stafell dirgel Marian Eames. A dwles i arno fe. Ond, ath y ffôn unwaith, o'n i getre yn tŷ, a o'n i wedi mynd getre, yn rili ddim nôl o'r gwaith, ath y ffôn. Dwi'n eisiau siarad yn had, a wedi i'w sori, sbwydd fe yma. A wedi, mynd ti, Marion Eames sydd yna. Bron i fi gael trawiad, achos o'n i'n meddwl bod i wedi marw, o'n i'n meddwl bod i fod Dr. Kate Roberts yn rhywbeth, yn un o'n gwybod. A wedyn i dath i'r tŷ, so gwrdd eisiau Marion Eames, so hwnna'n eitha exciting. Fy hoff lyfr i yw Stafell Lyrgel gan Marian Eames. O'n i wedi astudio fe ar gyfer y cwrs Tygau blwyddyn diwethaf ac o'n i'n hoff iawn o'r llyfr. Mae stori hyfryd sy'n sôn am y crynwyr ac mae'r disgrifiadau yn dod yn fyw yn y llyfr ac fy hoff gymeriad i yw Dorcas. Hoff lyfrau? Wel, fi'n hoff iawn o lyfrau John Grisham. Yr un cyntaf John Grisham ddarllenes i oedd The Firm, sy'n fwy'n hau yna, wedi darllen i cwpl o weithiau ers ni. A oedd hwnna wedi ysbrydoli fi, suppose, i ddarllen mwy o lyfrau John Grisham. Llyfrau arall yn mwynhau yn fawr iawn llyfrau Dan Brown. Fi wedi darllen pob un o lyfrau fe hyd yn hyn, yn ffyn nhw'n hynod ddiddorol.
Llyfrau arall, beth fi'n darllen nawr, The Secret Garden, credwch yn y byd o. Mae plant yn hoffi gael stori cyn mynd wili, a ni ar nghanol The Secret Garden ar hyn o bryd. Fi'n darllen, trio darllen gan plant, pan rwy'n wneud i gweithio darllen hefyd. Ond bob nos, mae'n tri nhw gyda'i gilydd, a ni'n darllen stori iddyn nhw. Mae'n dioddol o fwynhau hwnna. Dyna ni. Fi'n darllen Quantum Theory Cannot Hurt You by Marcus Chown. A mae fe'n siarad amdano'r basics o quantum theory a fath o elfennau sydd yn cael ei effeithio. Beth fel yma. Ar hyn o bryd, dwi'n darllen 2 lyfr sef Is It Just Me gan Miranda Hart a I Bleirethau y Bore gan Eirydd Gwyn. Dwi'n darllen llyfr Miranda ac yn ei fwynhau o'n fawr iawn. Yn rhannol fel bydde rai ohonych chi siŵr o fod yn meddwl oherwydd mod i'n gallu uniaethu gyda Miranda am ambell i beth. A mae'n ddoniol iawn ac yn adlewyrchu steil hi yn ei rhaglen dyledu hi hefyd. Mae I Bleirethau y Bore, ar llaw arall, yn nofel hanesyddol a dwi'n wir yn mwynhau ail ddarllen hi. Do'n i ddim wedi darllen hi ers rhyw 5 mlynedd a dwi'n mynd nôl ati rwan a wir yn mwynhau yr elfen hanesyddol yn y nofel hon a y stori drist ac emosiynol sydd yn ddi. Fy hoff gylchgrawn yw golwg. Dwi'n prynu golwg bob wythnos o siop y pyrre, a un o'r prif resymau dwi'n prynu'r gylchgrawn yma yw i gael ysbrydoliaeth ar gyfer artistiaid. Fel chi'n gallu gweld fan hyn, artistiaid, gwaith artistiaid yn weledol a gwybodaeth arnynt. A wedyn i fi'n gallu ysbrydoli yn blwyddyn 11 i textiliau a cerdd, a dwi'n gallu paso'r gwybodaeth ymlaen i blwyddyn 12 a 13. Ar y funud, rwy'n darllen The Hanging Garden gan Ian Rankin. Mae fe'n stori am detective o'r enw Inspector Rebus, a mae fe'n trio datrys fel lladdau yn yr Alban, a mae fe'n fi'n credu mae'n beth ddiddorol iawn. Dwi newydd ddarllen Y Gelyn ar y Tren gan T. Llew Jones i fy mhlant fy mechgyn sy'n 10 ac yn 8, a fe wnaethon nhw llwyr fwynhau e. Ar gyfer llyfr ffeithiol, fy hoff lyfr yw Bill Bryson, A Short History of Nearly Everything. Wedi hwnna llynedd, so falle hwn yn ailadrodd yn bach. A o ran nofelau, fi di hoffi darllen The Book Thief yn ddiweddar, stori wedi osod yr Almaen a mae wedi cael ei ysgrifennu yn wych. So os chi'n moyn good read, a mae diddordeb ydych chi mewn hanes, yn enwedig cyfnod yr ail fel byd, darllenwch The Book Thief. Neithiwr, nes i download yr Hobbit i fy iPad. Fi ddim wedi dechrau darllen eto, fi'n edrych ymlaen. Fy hoff lyfrau ar hyn o bryd yw llyfrau teithio. Dyma'r un i fi'n darllen ar hyn o bryd am Ethiopia. Rheswm fi'n darllen hwn yw gan fod wedi mynd i Ethiopia yn haf gyda'r rhai o'r chweched. Mae'n ddefnyddiol iawn yn dangos i chi math o lyfr, gallwch chi fynd aros, bwyta, pa wyth gyrraedd gallwch chi wneud. Lle mae'n werth darllen. Ar hyn o bryd dwi'n darllen Cylchgron y Selar achos mae fe'n llawn o stwff o byti cerddoriaeth roc a hefyd yn siarad am byti cerddoriaeth yn general. Fy hoff lyfr i pan o'n i'n blentyn yn Saesneg oedd y stori Roald Dahl Matilda. O'n i'n dwlu ar y stori yna, nes i darllen y llawer o weithiau. Yn y Gymraeg, oedd yna gyfres ystoriau yr un cyntaf oedd Tydi Bywyd yn Boen. So hwnna'n ferch ifanc yn ei arddegau, so ar y pryd o'n i'n gallu uniaethu llawer gyda'r llyfrau, nes i fwynhau'r un yn fawr iawn. Erbyn hyn, mae yna 3 llyfr diweddara fi darllen, nes i fwynhau'r fawr iawn oedd y storiau The Girl with a Dragon Tattoo a'r 2 lyfr ar ôl hynny. Nes i actually darllen reina ar fy ffôn, ar fy iPhone, felly oedd hwnna'n brofiad newydd dangos sut mae amser wedi mynd mlaen pan ni'n darllen reina ar fy iPhone ar hyd y lle. Right, yn holl lyfr i yw llyfr yn yw'r Born to Run gan awdur o'r enw Michael Morpurgo. Mae dan ci yma sy'n cael ei ddarganfod yn y canal, mae boi'n achub nhw. Ac yna ni'n cael antur y ci, a mae pob penod yn newid. Un penod chi'n cael bachgen yn siarad, a'r penod nesaf y ci fel petai'n siarad. Mae'n drist dros ben, a mae'n werth i darllen. Born to Run gan Michael Morpurgo. Diolch. Awdur fi yw Diane Chamberlain oherwydd mae ei nofelau yn cyffroes. Fy holl lyfr i fi yw autobiography Nelson Mandela o hanes
pan oedd yn codi o fachgen bach lan a pan oedd e'n reoli De Affrica. Haia, hoff lyfr fi yw If This Is a Man gan Primo Levi. Mae'r nofel yn adrodd hanes Primo Levi hun nath oroesi profiadau Auschwitz. Mae'n cael ei adrodd mewn ffordd sy'n ysbrydoli person, i fod yn onest, i wynebu caledwch bywyd ac i oroesi popeth sy'n dod i ffordd nhw, a fi jyst yn credu bod e'n werth darllen. Un o hoff lyfr fi yw Lord of the Rings gan J.R.R. Tolkien. Hoffi oherwydd mae'r pobl da yn ennill ar y diwedd. Un o'r llyfrau fi wedi darllen yn ddiweddar yw Prism gan Manon Steffan Ross. Mae fe'n lyfr wedi anelu ar gyfer pobl yn ei arddegau, a mae'n dilyn hanes dau frawd o'r enw Twm a Math, sy'n rhedeg i ffwrdd o ddwy adre, a maen nhw'n mynd ar daith o gwmpas Cymru, a mae Math yn anabl, a beth sydd yn un y stori yw hanes o mae'r ddau frawd a'i perthynas nhw'n datblygu wrth iddyn nhw deithio o gwmpas Cymru. A mae ar gael ar y Kindles yn llyfrgell yr ysgol. Felly Prism, Manon Steffan Ross. Llyfr fi yw Wuthering Heights. Ie, fi'n darllen o'r llyfr am ceir a twsio ceir a hen ceir. So, diddordeb i gyd. Llyfr rwy'n darllen ar hyn o bryd ydy Llwyfan y Sioe. Dwi'n mwynhau yn fawr ac yn benodol yn astudio fe oherwydd bod e'n sôn am West Side Story, sef un o'r dawnsfeydd i ni'n astudio yn lefel A dawns. Be dwi wedi arganfod yn y llyfr yw bod yna dau grŵp sydd yn y ffilm, sef y Jets a'r Sharks, bod y coreograffydd wedi penderfynu cadw nhw i ymarfer ar wahân, ac hefyd wedi dechrau storion am naill grŵp i'r llall. Ac felly pan dath ei diwrnod y ffilmo le o'n nhw wedi cwrdd am y tro cyntaf, oedden nhw'n gandryll a'i gilydd ac yn hynod o grac, a felly oedd hwnna wedi ychwanegu at y perfformiad ac at y tensiwn ar y sgrin. A felly dyna pam dwi wedi mwynhau y llyfr yma. Un o'r llyfrau gorau dwi wedi darllen eleni, darllen tipyn, yw llyfr enw Engage. Mae'n hunangofiant, mae'n lyfr gan chwaraewr rygbi nhw Matt Hampson. Nath ei ddioddau anaf difrifol iawn, dorrodd ei wddwg yn 2003, a mae wedi bod mewn cadw'r olwyn ers ni. Mae fe'n sôn am ei frwydr i gael bywyd fel pawb arall. Mae fe'n lyfr ysbrydoledig am y daith a'r siwrne mae fe wedi bod arno fe wrth i fe orchfygu yr anaf yma. Fy hoff lyfr fel disgybl oedd Barti Ddi gan T. Llew Jones. Oedd e'n sôn am anturiaethau Bartholomew Roberts, un o morleidron mwyaf y byd. Hi! Y llyfr fi'n darllen ar hyn o bryd yw Mockingjay gan Suzanne Collins, a dyma'r trydydd llyfr yn y gyfres The Hunger Games. Nes i fenthyg hwn wrth Lael, a byddwn ni yn argymell i fenthyg llyfrau wrth o'ch ffrindiau neu o'r llyfrgell, a mae fe'n safio chi arian. Bore da i chi. Fy hoff lyfr, fi ddim yn siŵr ar y foment, ond fi'n darllen llyfr ges i fy nha 12 mlynedd yn ôl. To'n i'n astudio gyfer lefel A hanes, The History of the 20th Century Volume 1, sydd yn mynd o 1900 i 1917, fi'n meddwl. Fi darllen un pennod hyn yn hyn, sydd y flwyddyn 1900. Hynod o ddiddorol, edrych mlaen i ddarllen y gweddill, os mae'r 20fed ganrif yn canrif weddol diddorol. Diolch yn fawr i chi. Fy hoff lyfr i yw Hi Oedd Fy Ffrind gan Bethan Gwanas. Mae fe amdano dwy ffrind a mae un o'n nhw'n actores ifanc, a mae'r llyfr amdano i perthynas nhw dros y flynyddoedd, a fel maen nhw wedi mynd trwy lot o stwff drwy gilydd, a yr diwedd yn eitha drist, ond mae fe dal yn lyfr rili da. Wel, y llyfr dwi'n darllen ar hyn o bryd yw llyfr gan Ashley Williams, sydd yn gofnod o flwyddyn gyntaf mewn gwirionedd o'i fywyd fel chwaraewr yn uwch gyngrair Lloegr gyda Dinas Abertawe. Ashley wrth gwrs hefyd yn gapten ar dîm Pêl-droed Cymru. Felly mae rhyw fath o arwr i fi, siŵr o fod. Yn sicr, byddwn ni'n hoffi gallu chwarae Pêl-droed i'r math o safon na fe wedi cyrraedd. Ond mae wedi cyrraedd lle mae wedi cyrraedd trwy brwydro yn galed, gwynebu pob math o heriau yn dechrau gyda clwb mawr yn dod lan trwy'r gwahanol adrannau a wedyn ni cyrraedd y bryd. Felly, esiampl wych i unrhyw un mewn gwirionedd, ddim jyst llyfr am chwaraeon yw ond llyfr am werthoedd bywyd a sut i fyw eich bywyd chi a pwysigrwydd dyfal barhau beth bynnag yw'r heriau sy'n dod. Felly, newydd ddechrau fe, nedrych ymlaen yn fawr iawn at gyrraedd y diwedd. Diolch.